Sasih Cokor I Déwa wénten iriki, nunas saja ring Ida Anaké Lingsir. Kémaon yéning dados pinunas titiang, wusan ja puniki sapunapi. Yan diamunikiné sampun wikan Cokor I Déwa, sandang kan malih banget pacang mlajah. Aduh, Dwagung Istri, Dwagung Istri. Samaliha titiang sampun med pisan wénten iriki. Ngiring ja budal, ngiring. Sapunapi dados Nanang? Titiang nang mai. Sapunapi kayun pacang ngiring titiang budal? Bibi, rasa kaselengagan saja gelah. Mireng atur bibi di tamengan buka jani. Dadi rasayang gelah, malénan prajani semitan bibiné. Saha parilaksanan bibiné té. Yén saihang gelah ngajak bibi mawali, bibi cingak gelah setata masebeng bingah. Pakedék pakenyung ajak timpal-timpalé dini di pasraman. Né jani tung udah dadi nadaksara. Bibi ngaba sebeng buka kéné, Bi. Tur maning né sanget sebetang gelah di kayun. Wanén madan kuanengan puput nunas saja. Bibi suba nagih malipetan ka Makaratna Pura. Sujatiné apa né sanget sebetang bibi? Apa mirib ada parilaksanan gelah? Utawi munyin gelah né sanget mirib ngutang sengka di keneh bibi? Nang tegarin gegalangan bibi matur kapining gelah. Ratu Dwagung Istri. Men kéngkén, Bibi? Sané banget sebetang titiang ring manah. Unduk apa? Niki Ida Anaké Lingsir. Ketat pisan ring para sisiané makasami. Napi malih Cokor I Déwa pacang ngiring titiang malancar. Majaga mentek suéan kedék tan dados sampun titiang kadukain. Kadi titiang madéwék bajang raris sapuniki. Wénten ring pasraman. Tan inguh titiang wénten iriki. Kémaon Cokor I Déwa mangda uning malih ring kawéntenan titiang niki. Men kéngkén, Bi? Titiang rindu. Hah? Sareng tunan titiang jumah. Mangkin sué kalian titiang mriki. Yén sampun titiang kalian raris ngrereh tunangan lénan. Kéngkén, Nata? Malih pidan titiang mulih sira ngabak titiang niki. Bi, rasa kedék gelah mireng atur bibin. Tuané kéto-kéto né sanget kenehang bibi. Pantes bibi rasa med ngiring gelah dini di pasraman. Bi, yén dadi pangidih gelah, dadi sing bibi ngenehang gegélan malu, utawi ngenehang bakal luas melali dogén. Pun dados. Melajah malu selegang. Buin pidan yéning suba bibi madan puput nunas saja. Ditu bibi madan dueg. Keneh bibi bakal ngudiang. Keneh bibi bakal ngalih somah. Gelah sing bakal nombang déwék bibi bakal ngalih somah, Bi. Né jani ulengang. Cumpuang malu kenehé nunas saja dini di pasraman.